Өтөкүнүнэн сахасыра информационный берик күнүскү тахарыта студияга Татьяна Филиппова бучаска. Аммага агуун ысылдардагы тутулубут банник жетин сүргүтөлөр. Юрбалуун жаркан нэхилеген улуктоого Галактион Прокопьев кахайыстыбатыгар быйылгы кыстыгы үлөхүнө. Сүз саахын томточу тулбут уус алдан ытык кыржагагар Матриона Гоголевага үйө саас белени туттардылар. Сахасыригер күннете коронавируска сысты улаата нихер аспыт суккага республика өрдүнөн 405 киши карыйда. Жокускайга 303, Меңе Хаңаласка сүрбө 3, Алданга 15, Горнайга Хаңаласка 9, Нерингрига агыс киши анализге кергенне. Вирус өссө 14 улуска тарганына лабораторияларга 2 тыгынчатан такса анализге жийдилер. Оттон Россияга улуньойга коронавирусунан ылжы саңа түбелтете 2 төгүлүү латын сөп. Сабагалааны энергетической систем математической кебин оңорар кафедрасы бедиссее Виктор Захаров оңордо. Кини вирус тарган ытын кетен көрөр үлөтин түмүгүнөн ийтинерини тахарбыт. Онно этилеринен ковиднан ылжаачылар саанынара келерге 1 миллионге теңнеген сөп. Учууну белетиринен итиндик көрдүрүү 2 неделе устата турууга, онтон ыйаңарыттан атчан барыга. Илтүмен 6 сыңырылах 33 суошарта суох пленарный муньяган бебеске тигер депутаттар барылан түйөт бопрогу көрөллөр. Бастатан туран народ депутаттара Арсентий Николаев, онна Евгений Перфилев болмочаларын болжок инене токтотор урах барылыгар болгомтын уруктара. Салгы олуктоо салайынын этерии вебсайт осколун тухунан федеральный сокон барылын жүллехтере. Этенне кылларга петестяктык сыгыннагы тухунан федеральный соконга улартылары келерине ырдыгыктара. Быйыл саха асысыр төрүттөмите сүз сылын көрсө, архитектура салалтата 2 күннөк семинары теринде. Республика калабынай архитектора Ирина Алексеева белетиринен 34 муниципальный терилли, онна 2 куарат уокурга тенге жөрелехен үйнен сайдан ехтек. Ол иниттен семинарга бары мустан, опыт атастахан, билилерин каңатан, саңа сыйлы соргу туруран үгүс үлени ыттылар. Белетен этте катерехин уху килен уокург сайдыытыгар дойду президентин өйөбүлүгөр олугуран болла. Республика барыбытылыс Батыгар архитектор Тахамын Солтатын үрдетиге этилери килдерехтере. Ол этибитин билин белемнен в адрес правительства республики Саха Якутия белемнехтех бит. Он бухы манна бевитре бол бахаре Министерство имущественных земельных отношений, Минстрой, представительлера Мин ЖКХ, Минкультуры, Минспорта. То есть беги органы государственной власти манна хахари рулячлер барбит гэтым сэммит именно роль архитектора обсуждай датут. Учу и сопровождение варбулых тах, эрде онгылывут блан. Ол бланнар бит как раз хайдахканан беги эрде белемнен утверждайдан именно бюро бут архитектор роллерн ритагнди мол. Амма лохтоохторун бир сүрүн кыгылгатынан кийин банник үлелебете болар. Агуун ысылдардагы тутуу эргерен күйүстө хоромен үлетинерер. Ол тугунан сихили келер сюжетке көрүн. 1911 сыллаха тутулубут банникка бу сыллар устата улахан өрүмөн үлөтө ытыллыбакка банник хочоола регистрдара бары эргерен тесттен кыс ортото авария үскебетин иниттен үлөтин токтоторго көһөллүбүтө. Маныга банник үлөтин сөргүтөр иниттен улус жаалтата үп көрөн билигин өрүмөн үлөтө ытыллар. Өрүмөн үлөтин коммун сервис терилте сүрүнүр. Артта износ баран кемекелен аны билин бу көһөндөрөттөн уларда жабыт. Оттан блин не барты евро радиаторга көрөнөрөб. Оттан аныглы система. Он оттан баттын битирен барамбыт. Центральный водоснабжение холбухтахбыт. Билген банник из систематын уларыты үлете ытыллар. Мынның 10 кейлях чахны бригада тымныны ақсыбакка түннери күнүстери көчүстәхтик үлели сылжаллар. Декап бүттен премьерна хагаланбыда. Тоны бу занята 500 квадрат метр. Оны хин баратын Европа власти бадан холбату. Бехен исуда жаата болду барата. Бунда бу билим кечелнеге. Кечелнеге холбу билеге жүрөт. Кырджык улуктахтарга банник тын вопрос болан этитер систем саңырдылыгын үлөтө этеңге түмүктөннөгүнө сылаахы ыйтан банниги үлөтөргө буланныллар. Оннатта бейс албыттен түгөн осуг запустургана, оннатта нахелине Амалах тахтыраттан бары районда аны келендер тухан этилер осы баниге. Оттан основной улхан лютет тахаллахлы бытыкенде сайын ис отдел катыр түйнек бит. Так би по возможности блин система тулар там прамыт запуслу атых бит.
Bu kurduk tehde üpkatçı kırımçıgıttan tardırlı tağıstar, Ermen ülete tümüktenen mantan saas kin banyik büt ületin sağalı eden erel bar. Tamara Smetanina, Mikhail Mşanov, İlya Lıtkin, Sağı Televideniyete, Amma. Сақасырын сүрбі әпшественный тәрелтеті президент фондатыттан үбіленер ғранылыға. Дойдуға ұйтылар федеральны сүймірдәйін бастықы түхімеғар. Республикаттан 116 бірайығы ұйпыттыра. Итінтен намынар, ғорнайдар онына кәбәйілер самай көқті-өқті күттан социальны қабаннақ сағланынылары өйінні. Ол егер кехе чеген сылжырғар, история өйдіпіндіктерін қаранынағын, тулалыр әйгені қырыстағын ден, исқоғынноқ барлылар ғран көметінен олықы керектірі. Әпшесіне қамсағынлар 500 тұхынчаттан сағылан, 3 миллионге тие қарчынан өйі білелі ұқтыра. Оны бұл сылығығар толқойда бұтырын толыр ұқтыра. Бияқы фонд президентский грантов дополнительный әбі өбілігінен софинансированетінің бұланы ұрыт бейінді бейін бұл болар бұланы білейін күтігілі дәттілер. Сөйтбіл 3 миллионы берек дәттілер бұл бияқы да, 4 миллионы берділер. Бұлдың 4 миллионы берек дәттілер бұл 4 февральге биһиги 17 миллионнан тоқтақпыт. Бар тоқыл ба, өсі дағыны бастығы чедене бар, оны бейімі ебей патребнес бітін ғранларға ме әтәбіт. Нюрба Улуғығар аспыт сайын уот құран болан кысты коту қаханыға кәкке ұстықтар көсті біттірі. Жарқан нәхілеген бағынайы Галактион Прокопьев бұйылғы кыстыға қайдақ барын ерін бейігі ұлыстағы коллегалар бұд білістелер. Бұйылғы кыстыққа жарқан нәхілегер 600 сүйілбе 9 қорғыр мостақ кыстан тұрар. Нәхілег аспыт сайын оққа бұланын ағуан 2 бірген тұлар бұта. Бұ өсті тәрілілі қағасты олар үйедей нәхілегер барын оттон батшы біргенға тағыстылар. Манытағанын оққа кірімчіктан мұтшағына елілер от атыластылар. Манығы олықта оқсалалыта бұ кавартылғы бюджет үттен көмек Стянерга отол бутерер без мишени ходиох путем была на народу бут во се кварталга а се бути ги негарка ме морох пути то не хелико тутен околу дуки хун ами ти е би халка гала на гаде ми вадна спетио кадер коми хен турабут потон бу име на Куран костен турам мот хуй ахсан енчерпет тугар хамна нелар мора хати бут потон холовор хуй хуне бу тептер чели гату хелигар хана оспалар бола Нәхілег бір ұлақан бағынай қағайсты бады әрчім 200 чага еннәк оттуыр қодуғалақ. Оттуыр нөмей жөптеғын қағаммаққа атылаған ұрылылар. Оларын қағайсты басала әйчіта Галактион Данилович аспыт сыл туғда құхағына суық әбейтін табылылылақ болла дейр. Хәттемір үйен ағы сүйіс жасал көбайда ғыранға тіксен техника қан ұлартарға атын баруыда сүйі ұлымыд. Бәлетәне тәққа қағайсты баруыдатын сыллата топсарар. Барамын хеді бұлттан ұрқыттан шептяқ. Бұруды ұтып сарары күргім шептяқ әрденлер бұлттан хеді бұлларттан барамын өнерін ағыл бұдым. Бұруды ұғылын айылары тавы. Бестейін ағынан. Жағығыды түхі қатшы көстірінен бұруды ұтып сарары. Отты көмаң бұлырын ас. Бұлырын күйін барамын 11 төбен ағылым бұдым. Туақ. Та ик карас, карас, красный пёстрый и степной. Туақ. Были туақтар, семента бородалар. Бире ола қарады. Он той бұл 11 жылы ал бұл пыттан ағы тұры өті. Түйді тұры өлік. Әрчім қағайыстыва сүйелерін бұйылғы кыстығы әтенге барын ер. Салайчы Галактион Прокопия федерінден сүйе тұруға тылғар, оның қорығыр мостағы ахатарға үптерін керей бәкі қолар. Еннегінен сүйе де тұруға үшігай төбе әбілдейтеді әтенге. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақат Әлібінеті, Нюрба. Сүйіс сағын томточы толбуд ұсалдан арыма кіржаға ғығар Матриона Семеновна Гоголеваға үйе сағыз бәлейіні үйрілің бұғыға тұттырдылар. Үтік кіржағасты үнші тоғы сүйіс үрбе 2 сыллаққа 90-ню 15 күнігері ұсалдан бір тұңғыға нәлігер күн сірін көрбіде. Сағын тұқары ұшырталылан үгіз көлі өнәгітшаты жор ұғыячы бұғытынан білдәлілер. Үтік кіржағығы барабығытылыстыва бірсәдәтілі Сергей Месников көрісін, Илдархан оңна барабығытылыстыва атыттан әғірдәлі әнтұран үйе сағыз башоттағы бәлені тұттырды. Республика Илдархан әбейтін аналуқағынан үйе сағыз башоттағы бәлені тұттырды. Бұл маннақ аққа толыру жолық кейі тіксер, шүй сағын олырон оғы ұру сен, қос сен,
төрөтөн итен бейтин кемигер үле үлелен үле хигетигер үлелен оону итер хайдыр солго турулуп бетирип кеги онда аттан бихи бешүлкө бүтө бил сүйсүлла автономия үрейде хала онун хүддө хултла бияка бихи атык жондор бут бу сүйсүлла көрсө сүйсастырын беретен өссөдө аны оголорун сендерин кос сендерин жолдорунан кынаттанан оону жолдоктук оролорун багарабыт. Хотогулу Линге Федеральный университет ихнен улелер ботанический сад Джакускайга Россия Министория мультимедийной паркага кыгыңы сад денаттах бестебелі дерейді. Сүрін сыйла наука онна искусства бысты спат системнерін бар жаңға тірерді. Ол егер университет ботанический садыгар кыгыңы кеміне сорох үнәйлері көрер кық суық кемігер айылға кәрі түгеннен үнәйлерін мораны гуаш акварель көметінен ұрғойдамыт қартынан үңі сырдаты болар. Тәрәхін олыңы үй хүрбі ақсыз күнігердері барыға. Қас өрбіл ақсын лекциялар, поэтическай кейхілер, джекірген бөғын қайдақ уон түгіл күтчатаргар мастер-кластар. Бұға себәхінен көрсі хүйлер болуқтыра. Джакускайга триум спортивный комплекска чепчек атлетикага республика кыгыңы чемпионаты болла. Ол туғынан Бағалай Пасельскай білімнәбіт материалы. Республика улустарын, оннар уйондарын сүйірбе хамандалырыттан чүйістерден бес бұхидлер, икі күн ұсата елін кәлінті сүйен күрақтастылар, аңа халы саңылыр, маннагы күрақтығы болан күйісті ақтар бара кәлін кәтінділер, Якут энергияға инженердейір ұс алдын ұлығын хамандасыттан кітті бұд Валентин Иванов 6 метрі хеге хүйруге 6 күнді хетті оң ғотайынан олы бетер мастерға кандидат норматынан кәлін бұда хүріге тәңнәғін бұл бата. Республика рекордын қайяқыны. Республика рекордыня. Урукурдук дети Азии кирби сбордан булар. Баш чуга хатеме теду. Лили лили чилевна. Ох тебе пен. Таки хибе тетен тутук та. Словия бар болганын ордук па кылын эп. Ата ойнутун мансадыры күннәтлер, маннеге күн үтөлек тренер Борис Николаев Шелиин итилләшите, маятагы Оғыз Потосколосын тренері Игорь Скрябин уғыны юға 7 метрі 35 сантиметрі түйен республика рекордын тупсадды. Бұра оңы деп қатты селеқіні білімнен еқіні. Подробны көсе азынла. Күллі да әтті бейін. Республика команда теркілдері Лебед Бұхайдар 90-й ой бүтудігер Хабаровыскайгы олар Дальний Восток чемпионат теркітті ақтара. Оты егер бұр оңға хақайрын нұроттарын сайынғы спортивны ойнылары күйтәлілер, әрчелі білімдені хағыланына Бағалай Пасельскай, Саха телевидениеті, Джакускай. Күніскі соның мұт етеннік, болғымдығы дейін мақтана бұд.